Moko kuom riwruoge mag jodongo mano kedo ne piny Kenya ndalo lweny mong'ere kaka Mau Mau mawuok e kaunti ma Kajiado ogolo ywak ne jatend piny Kenya William Ruto kaachiel gi jalupne Gachagua mondo mi okonygi. Riwruogno ero ywak ni ne gilalo kuondegi mag dak e kinde lwenyno kendo ngimagi ok osebedo makare. Bende giywak ne Ruto mondo mi okonygi puonjo nyithindo kendo konyogi gi chiemo nimar gionge gi kuonde yuto ka midhiero mar oro bende okwako kuonde ma gidakie. Sisi ni wale wa watu ya Mau Mau, tulipigania Mau Mau, na tangu siku hiyo hatujapata kitu. Wazee wetu wanakufa, watoto wetu wanakufa sauli ya njaa. Hatuna kitu ya kukula, magonjwa inatuzidia na hatukumbukwi. Hatuna mtu ambaye akutuangalia. Wale wote hata wale tunachagua hakuna mahali wanaenda kutuongea juu ya Mau Mau, wananyamaza. Hatuna pahali ya kukaa, hatuna cha kukula. Kama vile jua imewaka Kajiado, tunahangaika. Hatuna hata pahali pa kulala. Manyumba za wenyewe tumekodesha, tunafukuzwa, hatuna pahali pa kukaa. Niweze kuangalia hawa wazee, wapate mashamba na watoto wao waweze kusoma na wapewe stipends ambazo watakuwa wakijifunia kwamba walipigania uhuru wa Kenya. Sababu isipokuwa ni hawa, tayari Kenya ingekuwa chini ya wabeberu na wangekuwa kikanyagwa kama godoro. Kwa hivyo wapatiwe haki yao na